ya Baibuli abagaka yani Father's Day. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Umurubuli ukubwatia nigo kurigirariwa n'ebigori byonsi. Mbiamano sana umwanchi mulebeta sene kya Ndizi TV nebiro binda na ndengo kwaligania asomorobelyo wesabali oboncherya astokumira naboncherya aadinde tusange amange gwetera oboncherya bwawo nigo litkolya rero mwanchi mulirya togo chikwemanya gwesemya amange na kyekerengerelyo kegonchuka kyaba oboncherya astokumira nabasaikiroge gasorobongo rwa Gusii abara chikwerera amange gwetera oboncherya bwabo mwanchi mulirya leterya na Finda kerubo ikaransa oike elinde tusange asubwamo asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net tigangireli bageligali yabene kwaligania omoncherero yiga atumanye na kyakurukwa na boigo omboncherero buri akokora karibu sana. Asante sana Frida. Njasa marita ngoro kwa Amos Onyonga koru muchuito Gusii na ndobwate ibiasara bikeigo bikoro ku Finda. Ono Finda yetu anyishagete bune project but yasero chibonoiga na bondo trochinga ngonya koretera matunda asense moyo bonjoreria. Finda bone mobile application eriye gokonya bana biasara kubike biasara bya bororo ekere abikirororo bari babiganite bono no bakonyora uburaisi konyore biasara ibi konyora chi service batagete through the application. Any application yakaba downloaded asisimi yao na ndiko nyubwate na bokonyora kobako okobori iswari nderionsyo tagete asaba onchireria awao ase etaunite ya Gusii kya twachakire na Gusii togusuka muchimoto atetrera na maiga keigo Amos kero kende app igandi moya city app yetu anyaroseti asomwako 2020 batibona singinjo yabwata mangana manke ari involved tokachaka ngora ano omwako 2022 nilibono yagwa tense kabisa tukanza ko nyitumia sense moyo konchoreri ambie mana sana mwanchi mulibeta sene kya Ndizi TV niko tokendete gusangane Amos abachagiti oboncherera asogo tumeka emitandao yekerera bakaba bakorosia app ikorokwa Finda asokonyora oboncherera abunagendete gutumanya ekero kurigereria Amos ngai mwachakirite bono etwachakirite school akanya itwa chakire skuru tena ngaki akona nitokatebunga karaenda ka keigo tenya ke twabera kaigeka twabwate skills chito konya twasomira ngate yo musano nento guchakare ndegente kiri batonya koba idol igamono tokachakare na ya ngi school project na twajito kanya apply school project baadaye then ke twanya apply school project tokanyora abantu abange bakunya accept this kare batenga ekinegente kia ekinente kara konya abantu tena ke tugo tokaba motivated ano tokanya ko to gesuki step ahead tokakeira outside the market or ngaki ke okor kero kenda ase skuru ngai mwanyoleta maigiri kuru ekyagera ni mete gocha gochake ndobune kigangi ganete otware chi skills kete Bono into turaba na funsi ase polytechnic ya Kisii National Polytechnic abange mwenye maite aino twa chageta masomo ito tukasoma igorende kere ko mwaka yo 2020 tukachake project you because ase kwenye twasomira twaikire already kwenye acquire skills hicho choko rosi application tirigento gya kawaida kera abantu babiri bakomera na gusaba sani babiri bakomera na batika bachaki ubonjeri kero kende ngiki abangusete go chamo na Cyrus mugatati amo chaki ya peyega
Okay, one of the nevengi ngatu abwate birengeri biri bigwikaine. We had same interest in that kena mutetia idea yo era nganyora ko welcome ya tainga kinege ndekia tigato chake now that what the skills in this field tigato chi apply tonya yo konya abantu baite koiga tonyare wekonya ani meto gochaki app yiga ya Finda teri process yere raisi akero kende kero mware tebirengeri bino amo mukabika amo mugatebe kinege tambukere kia tora imuki anyora kurugali inkagali se simoruete maybe family ino yategemete ngamo ende iskogari mu explore skills cheno kero mwachage tige tambukere kiga nakino na basani bino gali simogo some skuru nakibaye mugetige tambukere kyo nawe yabire Esabari engongu sana kegara guchake gento bune kitari raisi gento twayo kore twakorete gitangani kere app konye yabire bono kabisa togatia bono ngakitoko tonyora information tokubika se application ye toganza gutarera abonjoreri asomo chito okisi na twagachira se kreduka twamweresa igoro ye application twamute this school project tetego konye try out tore unego kora before turanyira se market abanga bano babaye wanchana twabika information yabo ono information twatagete ne information ebuna ngaye business ye gotoka ayo monjorero yo agotoka ngaya number ya yesimi ngaye gotoka ngaki number ya yesimire alafu chi product jones pia gofa service kiae na ebine bibintu major litwae pareko osababa na biashara iskwaiga wanya kwa bagotwaikere keto ibekira se application ontro chi application yo connect abari batake tukogora services or the products na abonchoreria one ko baraisi kare baina nite namba yabo yesime nabo montago nyago o contact immediately without ochase duka yao keto abeka information yo na to abeka tange 50 businesses in like 6 months metangani mitenyiste metangani na utawekite ibiasarange 50 of them kan twaibe karende bonto ka decide to katenga tigatwanza ko market application as the society now the outside but bono batakete ko kwa anything to the businesses tuanza kwenye market igorende mpaka bono tugasene kwenye market and we hoping for the best mtu kabisa na kero mwachite iskogari basically mwachite ngabuna ne project mo gukora kero kende kero kuri area response korwa sabo nchiride na kiyalenge response ya ngengi ya mono aba tainga esinge nju application iyo njere rosiri igere application muntu ndibwensi aranya ko bagagutumia ebe no mugako nene omongina omwana it's very easy to use it's very user friendly ndibwensi na bagutumia tebwatima binto binge nga process it's something kere straightforward and kina kitu atagete because twaye target kero muntu is for gaiga kero kurigeria abonchereria bange ngo twara baro muchandu gusengo twara bare doubts ngana babako bakondi gutumike mitandao yekerera soboncherere bwabo kero kende inubona abacha kibe yakwiga ya Finda ngimero biriki irimo bigita soko ene kinga business irimo gukora ni legit na inde bantu bariko bakonda okay iyi application yeito koba more specific teri app eringa oko order online ose owaka na chibese abago deliver emisigo yao teri ko wakigo iyi application yeito major yegente okora noko go connect to the business omanya se business here but for the information more information na boko bakresimi obabolinga no gwate product gete but ensemo yichibese tori ko order tori wakana bese before your product nduto go konya omanya se duke yure onyine yango tete kogora ntogwate chi boutique ke kwa manyira se boutique yure twagote location buya products chabo chonspi description ye service ye yunga iba kutoka alafu inamba yabo yesimu so that in case otaye kuburi more information before tarai kororo naboko bakire simi so ba message obabori lakini mangane nga owa kana chibeso chikuye product ose bakaretere abo bado ndiraika bado marekera anto maite amasekero process yigayo gochaki app ye bintu mbiroro reganite kerekende naboko kwanera bintu kirimo aganeti gochaki process ye maka mo make sure nga app yiga ya chakire gukora emirimo okay ekre twashakita bono to make sure ngantwa ngoba tore abaminifu kabisa mtu abwate mtu achete school kiana abanafunzi tore and n'abanafunzi tore tugasaba
a document fulani so that iketo gachira se biashara ao ene document waninga korokia ekera abantu bamanyinga ene project ya miniri tari gendo kia bokora ono ntu achete tokaligi some documents chia sign ne principal ya school so that ondo bense mate ense ya rero na gukonyoro konyo muntu atari gukwamini njira getenga ibiasara okora ni bia minifu bire ono tokatenga wikatotware some documents chikorokinga we are verified from an institution and from the government inga even to okora mbire ibia minifu mbie muna sana inkiora tebia bonchire bali skogali kegerante twenda sensemo ya kabiri na rotumira na Cyrus atatebinga kia chitenerie teri gali ya Finda inkiora batebia bonchire bali skogali asogotumika emitandao ya yekerero asogokinyo bonchire bwabo anemo nasogotumika app yiga ya Finda. Okay, emitandao yekerero abange ngoteba toringa teri mia gutumika but bonege ntonda batainga in today's world technology is going to speak out loud like kirege ntongo chukobakere digitalized awon authority and without technology ntogo nyara gukinda buna une country gose una bana inji ono gutumika emitandao yekerero tari bobe nabo gutumika but with some limits wese konyora gusinga something in the market usitene application turanyimanya buya abuna bokora ira maguru make koranye tumeka and ise konyora mono nga bawo saba ebintu buna chi pin number chao che bank credit cards numbers ose chibese before taramanya bantago kabisa ina bokora atigake lakini for something like this application ito ya Finda na benge website it's just application ya okonya kumanyase oranyore kuora kusene yanka kiriotagete asichi bwango rende ono as I can say Finda tari kento kerekebe na bokonya la koko wetumia so that will save your time yali bokonya wetana na town utamaitiase eitora gore gose no neke kiao totara saso mutimo komokigo ngiora kwanire app yiga ya Finda na kia kolire impact kia twalira sorgongo rwa Gusii as a business people was as custom. Okay, reviews tokonyo akurwa se abonchoreri bari bare as application rebegete biasara bya base app batenge app mbuye ko bakonya na inde bagoto imiza to push it hard so that egendere ko bakonya because nkonyo bari customer byauna but baganiti kyaro maite to koro bonchoreri karo bonchori ngutakono na konyo customer kabisa egere go boost your business so as bari barororo go enjoy bari the services and tote ambia mono asi bagende to kunyitumeka ambia mono sana so gusanga na into ambia mono sana mancho muri ya chinga kitende gusanga imiyo mu rubili w'Esabari y'oboncheria asitogende to gusanga na boncheria abagutumike mitandao yekerera so kwene kibina aboncheria bali gasoro kongorwa Gusii konyara baro bokoreri obwikirani kwendo mancho muri ya to so aso mutumukomokeigo to kuira naro ntoirane no moncheria ndo ibakobwateranere amo silinde to sange amange. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bw'Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igogobeka sinyasi
bune babu egikoni living room na boigo echikobe kwaisiko mbabwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paint no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbiyamana wasana umwanchi mulibeta seni kia Ndizi TV chinga kyogendete gusanga na intu imeyo murubili w'Esabari yoboncherya nentunde ya kabiri na ndengo kwaliganya elinde togendere gusanga asobwa mukulende nyira sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya wetera www.ndizitv.net ganga ligani na ndo mwancherya nde elinde togendere gusanga amange karibu sana. Asante. Naboko manyana yayo mwanchi muliyeri na kyokorwa. Isamari yetankoro ku Cyrus Kiombe. Koruga iga Kisii town. Karibu sana asomorobeyo. Aha amos nabakagu kwaniranga nere mukubwatira na nere asoko ene kimna obonchiri obuigango kolekana bora sinchiri ndunge. Kerekenda sensemo yawo nakibwachete neliete ligali ya Finda. Finda. Nelieta liachagete nelieta find. Yani okonyora. Tukamanya ko kore business search. Tukanyora find ya iriri. Wanto kaikaransa inse. Tukachaka korengereri na kitora improve elieteri live better and they talk out about the business. Tukamanya konyora kerumunto kwa takira konyora igento nende kwa kenyorire ogoteba these things are findable like bianyore kanira tukaire the findable tukama kolinacha likatigara lire finder. How is it related ne biashara bona se biashara imokora se app yiga ono ise biashara togokora elita finder ligo talk out una biashara bire kero muntu ole go sene town otute konyore biashara gete chi services gete go chi products gete ogore ogote abono na ligirie bintu goko binyora kwa binyori findable ego moncherio onde bwensi otaite koligi gento keria tagita soro kongorwa usi no wage konyara se app yiga ya Finda ekero koligi boncheria abange gosige ga soro kongorwa busi ntora soamo na se mitandao usi ntora twara bumanyimo na se mitandao akero kende na kimogo convince chi customer chaino ise Finda app yeito buna mosateva ere easy to use wano kera to kwenda gari lazima tuire chinsa gete kobaro kibuna Finda go tumeka na inde nkobaro kitore chi reviews to kwate inde to abaro ki buna kokonya abande wano kokonya abantu banchire banyempre siri bachakire kwenye tumia na barao ankonyora torechi apo ne chinyenge chire akonyora nga abanchuliri abange ngotumika bali chi apo ichaso go advertise biashara bino kero kende ngiora tabe kire unique ase apo ino ya Finda umontara abe convinced gotiga gutumika ichinde acha gutumika app ya Finda egente ketangani intu ntorigo saba pesa ntorigo
ntori gotebia omonto kere kwanyorire gento na Finda okoripa omanya konyore service eyu gose product na inde gento gya kabere ntobwati a lot of advertisement ise application yaito kere koigoire Finda app okonyora the only information okonyora ne biashara ebirotagete konyora chi services na products koru ono okonyora yetere unique in a way nonye loading time notwara chi bundles chinke na bokonyara go access Finda ndonyore the businesses akero kurigereria asorogongo rwa Gusii naki abantu ba embrace technology Gusii abantu nkonya gotema bale go embrace na inde kwanza mbuya to inspire the youths ba embrace the more asengencho bono nabo bagocha gotigara na technology na inde technology ikire ase youths ange bonsi batakeire go konyemanya bono Gusii abantu ba embrace technology buya gokorora nonye Finda twatwarire a lot of people abari bakonyetumia it means na inde tole Gusii it means a lot of people kwenda bale ko embrace technology buya ekero kurigereria e process yiga yonse yokorosia app ya Finda ebintu nebingeganire moganitia abantu bako design moganitia abantu bari bako market moganitia chi computer kora twereranga ase kidaikange igasense mwino ngakimwa akorete mukanyore ibintu biga byonse bueno obu ya Finda ne application nende ndobwata chi skills tuachagete actually koru our houses kwa nyumba ikaransa inse na amos tukachaka konyerosi from our machines twabwata chi laptop kero monte yae ne sim one of from those izo na wachiange bono na chi startup cheito no twachakirete later na bwata chi skills ya graphical designing ngachaka bona bone a logo kanyarosi chikala toka identify chiri toko tumia toka nyora ko chi apply ise logo ne binto binde then amos akagendera korosi the application side toko nyago konya na ne chi ideas bake kaba then later toka chikonyora chi friends aba kwanza aba onchoreri bande abale batokonyete buna bono designing professional designing na branding na chisati and maybe making of advertisement materials kone bitabu ekero kurigereria app no na mwacha gitego partner na Amos ngiora tebe yabakonyire no na young innovators the first biggest young konyire kwanza nje no kumanya more about web development and again sake in web development Amos eraka tojiona kangimoki kabisa mpaka bono sai na bonkorosi something from the web na indege ndokende na inge professional designer but sai from Finda nanyale go design a lot of designs nanyale komanya color codes ebinge ebire byankonyire as a person alafu pia yatokonyira no kolipa chi bills ngwaza tainga ino muliko saba omonchire lyo tete kobeke bonchire bwa yase korende muliko masaba chibesa immediately maybe na kimogo cha mwakora omonchire lyo kobeke biashara si Finda toko mwe trial ya 3 months after this 3 months omanya go identify go se app ya mokonyire go upscale biashara byae kose omanya ko twamanya gwikaransa nerense twagamba alafu twanjirana how to agochaka kolipa bono for the services kerkende ngo monitor more maybe mwafuatiria ngaki umonto yobegito boncherire bwaya na ki review chabera every week tobwate a day yere toko call those people in Finda toko bakire simi twaboli na kimonyoro omonto mwana kimoro chenko bakonyere then later on tobwate a system toko mana how many
people have maybe bachire se a site yae kwarigereria biashara byae so ntobwate some system yere gocha yatwa that information mwabe mogotetenga asinaro rekero monta kilikirie app ya Finda ekera tete gochekio nyine ubonchirie fulani nyine boutique atagete maybe information inero rakonyara kora ireserango iga information kyo montara nyororo bueno is that koroku the business page the business page omonta gochonyora enamba yo monchereri oyu onyora chi services ako give alafu a location alafu kuna brief history bune biashara bia like maybe avere in business for 5 years or 2 years or a year alafu onyora the active days aigolete biashara bia elinde tanyara gotuomera kero kende kero monchererio obekire biashara bia yase app eyo arataka go change maybe a location maybe a number na kimongo chimakora ono at that specific time toko mwakera komugori about the business gosembi yere na kiegendrete abagora de bio change tomanya kumo change ko de our side so gago change tomenya kogendo twakano echi picture and to update the pictures is a business page akora kwanira ngo chi challenges maybe mogwetera aso bonchereri obiga bwenyu challenges nchiro enene kabisa finance so singencho twachagete small and saiva ona yachakira kwa big project so mostly togo takatwanyora maybe a little support na pesa kidogo maybe ya kufanya this advertisement abune challenge nenda tebe but other challenges ni kama konyora kuelimisha the old the old the youth we have kupata wango the things how to use the application but when we talk about the old I got to take a lot of process kuja kupata seres maraisa konyore support bonega kero kinda matukabo sionga igali moganite goikirana support gegocha the first thing tunaweza fanya ni ku advertise Finda na hiyo ni like to advertise Finda to advertise ili kuonjoreri aba onjoreri bandi balemi to advertise Finda to anye upscale ili and then to ganeti kwenda outside counties to akavire Kisii for a while na to kwenda to chake no Nyamira twende Kisumu to nyereke pia Finda another thing no konyora a physical place ele tora togo tebia bantu isitokonyorekana abisina sichira lafu another thing rosi other job opportunities for the young youth kanyoko hapa nje umonchere naro korie disco gali maybe taramanya app Finda gayego toka na boko mataine ndo obaligani batumike app eyo asogo konyo bonchereri babo app yaito mere Play Store na boko nyora Finda FINDA and then aboko nyora the website part a web part because wakulom go say any Google or search Finda or search Finda the first result ne app yaito aboko swali onye tumie konyora other businesses around town biamana sana sugusanga nainde ambiamana sana umanchi umuriria kwa beire na into kutoka chagete umurubiriga gwikabona igatoikire omweria nagosemere kwa na kwa beire ko wesemia amange gwetera abonchereria abaiga babeire bagutumika imitanda yekerero asoko nekinga obonchereria sorgongo rwa Gusingo kolekana buri asenchira endongi kulindi nyora sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemeria YouTube
YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na botunya gwetera www.ndizitv.net iri terene Frida Kerubongo kubanelia obulgererio bya goika weekend na rotumerane elinde tosange amange.